Hello ripengrang, welcome back to my channel. Angni bimungko Naijora Sangma minga, nikemi bini bimungko Grabil Sangma minga ong·a. Nikemina chinga na·simangna YouTube about section-ni giminko da·o bia joljol talate donanggen. Ripengrang, an·ching A·chik YouTuber-rang bang·bata somoion YouTube channel-kode kulia, indakoba mitam setting-rangko ma·sija. Uni gimin da·alo anga setting-rangni gimin skianggen. Da·o anga na·simangna YouTube-ni about section-ni gimin skianggen. Mitam YouTuber-rangde about section-ko fill up ka·gija bangbang donaia. Dakeming maikobarang information nanga ong·oba, mobile number-koba am·e man·ja aro uni Gmail address-rangkoba am·e man·ja. Da·o maidake about section-ko fill up ka·na nanga, anga uani gimin skianggen. YouTube-ni about section-ko maidake fill ka·na nanga, da·o anga na·simangna sulsul mesokangna. Pilakna skangba YouTube application-ko open ka·bo. YouTube-ko open ka·ani ja·mano an·tangni logo-ko sikdepbo. An·tangni logo-ko sikdepani ja·mano your channel-ko sikdepbo. Your channel-ko sikdepani ja·mano iano last-gipachi about section-ko man·gen. About-ni kosako pencil donga, pencil-ko sikdepbo, pencil icon-ko. Uni ja·mano ia jatchigipao description ingipako nikgen, uni pencil icon-ko sikdepbo. Dakeming ia jatchio click ka·atbo. Ka·machi scroll ka·eming. Ian description ong·a. Description ian about section ong·aia, ian description ong·aia. Na·simang sia delete ka·e mesokna. Fill up ka·e donenga, na·simang iako fill up ka·bo na·simangba. Da·o na·simang see mesokna. Iano hello friends. Friends. Ian anga dake iano hello friends ine seataha. Dakeming na·simang iano an·tangni nangnirangko sena man·gen. Technical channel ong·ode technical channel ine seatbo. Dakeming vlog channel ong·ode vlog channel. Aro Garo video, dakerang nangnirangko sebo, aro an·tangni mobile number-rangkoba fill up ka·bo, dakeming link-rangkoba ianon on·na nanggen. An·tangni Facebook-ni aro Instagram-nirangko, dakeming na·song iako save ka·ataibo. Save. Dakeming ian description-de fill up ong·aha, dakeming ian about section-ba ong·aiaha. Bang·bata manderangan iakon fill up ka·ja, dakeming bangbang donaia. Da·alnide biasan ong·aia. Ripengrang, na·simangna YouTube-ni about section-ko maike fill up ka·na nanggenko na·simangna talate on·angaha. Dakemingna da·alni video-de ian ong·aiaha. Dakeming na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro channel-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe, nisoenggipa sakantiko mitela.